Eis-deputadu Carmelita Caetano Moniz husu ba sosiedade sivíl sira labele politiza deputadu sira kona-ba pensaun vitalísia. Carmelita hato'o deklarasaun ida-ne'e liga ho diretór AJAR, José Luis Oliveira, ne'ebé iha ninia entrevista iha segmentu Minutu 7 iha RTTL semana kotuk dehan, subsídiu ba deputadu sira ne'ebé la kontinua ninia mandatu ka la reeleitu, sira sei hetan subsídiu reintegrasaun ba kada deputadu ho montante 25.000, no konsidera informasaun ida-ne'e la loos no hoax. Nune'e eis-deputada husi bankada CNRT ne'e esplika, la'ós deputadu ne'ebé reintegrasaun mak hetan subsídiu ida-ne'e, maibé subsídiu ne'e ba deputadu sira ne'ebé reintegrasaun no la kompleta mandatu durante tinan 5. Carmelita klarifika kestaun ne'e hafoin entrega xave ho dokumentu kareta nian ba Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál, Adelino Afonso de Jesus, tersa-feira semana ne'e. Doutór José Luis Oliveira ko'alia 7 minutus iha RTTL karik. Dehan ba deputadu sira ne'ebé ke la kontinua nia mandatu, la reeleitu, sira hetan, kada ami ida hetan subsídiu de reintegrasaun 25 mil ou não sei que mais, maibé ha'u hakarak hatete katak ida-ne'e la iha. Ami la simu subsídiu reintegrasaun 25 mil ne'e la iha. Ami sai, ami la reeleitu, ami sai. Ida subsídiu reintegrasaun ne'e ba señores deputadu sira ne'ebé ke la kompleta 5 anos. Agora ha'u ne'e kompleta 5 anos, mais do que 5 anos tan, 16 anos. Ha'u bá simu fali subsídiu reintegrasaun ne'e husi ida-ne'ebé? Ne'ebé la iha ida i Parlamentu Nasionál mós la aprova ida-ne'e. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu la loos. Favór ida, ita labele loron kalan mak hanoin mak ataka de'it deputadu sira, maibé hanoin haree took instituisaun sira seluk. Tanba iha rai ida-ne'e hanesan ha'u ko'alia fila-fila. Pensaun vitalísia ne'e la'ós deputadu sira de'it. Prezidente da Repúblika, Prezidente do Tribunal de Recurso, Primeiru-Ministru. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.